Afunike macho kama unamjua Mungu, anza kuomba na kumtukuza Bwana, maana nguvu zinatembea zenyewe hata kabla hatujaomba. Oranga na makosa kana wale mbele labo zapa kana wale. Iko nguvu ya kutisha, iko nguvu inatisha, iko nguvu ya kutisha. Naomba sasa nisikilize kidogo. Acha kuombea kwanza, acha kuombea kwanza. Naomba wewe ambaye uko hapa, hebu fumba macho yako, sema maneno haya. Sema, Bwana Yesu, naja kwako, mimi ni mwenye dhambi, ninatubu sasa dhambi zangu zote nilizotenda katika maisha yangu, na kuomba Yesu unisamehe kabisa, ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike Yesu kwenye kitabu cha uzima, niwe wako milele, nikutumikie na mkataa shetani na kazi zake. Ukaribisha Yesu, ingia ndani yangu sasa katika jina la Yesu, amen. Wahudumu bafanyeni kazi kwa dakika kama 5. Endelea tena wimbo wetu, nimekubali kumfuata Yesu. Fanyeni kazi, hatutaki kupoteza bila. Muandike, sio kuombea. Muandikishe watu kuombea. Majina, andikisheni majina.